Okay. Peter, where are you from? Canada. Canadá. Aplauso también a Canadá. Okay. Peter, you speak Spanish? No. ¿No speak Spanish? Ay. No, yo te enseño un poquito en español. Open mind. Atención. ¿Comprendes atención? En español es atención, en inglés. Atención. ¿Comprendes? Atención. Ok. Eso es español. En Varadero, atención es atención. ¿Comprendes español? Lo voy a hacer así. Yo voy a coger esta pelotica, la voy a envolver en la mano, la voy a tratar de desaparecer en ese preciso momento que tiene que decir en qué mano está. ¿Ok? ¿Ok? Usted dice, sí. Repite, sí. Eso es, sí. Eso es música. Está here. Okay, good. Es magic. Okay. Una vez más. Lo voy a hacer diferente. Atención. Wow. You from? Okay. ¿Quieres hacer una foto? Atención, Canadá. Okay. Slow motion, en cámara lenta, ¿ok? Atención, slow motion. È un attore veramente forte, veramente molto buono, veramente forte, Wow. molto divertente. What are you from, Canada? No, aquí no dice Canadá, aquí dice Madeichi. ¿Qué pasó? Ya. Grande, è un attore, bravo!
secreto. El secreto es 1, 2, 3 en español. 1, 2, 3. ¿Ok? Y Nansai en chino. ¿Ok? Lo voy a hacer diferente. Harimaka, Mimisa, Harimaka. Es 1, 2, 3. Es 1, 2, 3. Es 1, 2, 3. ¿Comprendes? Pantalón. Pantalón. No. Peter, repite. Por favor. Repite. Por favor. Por favor, Señor, señor, mis zapatos. mis zapatos.